Thank you, Honorable Chairman. Ecche 7 tarik September 2025-ot mui je toma idu dangor sorba hisebe ecchong, more personally baccheye mor ex student, je toma adamor olode headmaster. Te mui idu ene bari huji oyong. Toma idu ene ikke tomare mui teacher day hitte pala oi, senore di egor hoda mui tomare bangi di jang. Teacher day pala oi de olode amar je mo pijedi je photo bo age, ar mo bangedi je photo bo ami umile batti jaleye, salam gocchon ekka geye. Sibe olode amar Indian first president elo, Doctor Sarvepalli Radhakrishnan. Te tar satrogune tare birthday palei dibatte sene se, te hoide mo birthday ijebe tumi no paleyo. Tumi jodi mo hoda manode oi, tumi teacher day ijebe palo. Ei sittun gurinei tara ta birthday paleyon. Ei birthday palanar uddeccho. Birthday palana uddecchogan olode satror aro mastoror har hottoman bhokti gorana. Esenotte mastorunor proti satrounor hottoman bhokti age, se bepare iben ami hobor pei. Amiyo nije ekko satro elong, ekkene na ami mastor oyede. Esenotte amayo ami ei teacher day agedi paleyette, ikkeyo paleyette. Ekkene se hodagan mui to guri toi, hoi ekkan tomare advice dim. Ekko nami dami teacher aro ekkan school hengeri sole. Se school-an solede olode tinno manuj hamakkai gurinei lage school-an solle somoy. Hitte bile tinno manuj lage hole mangel. Teacher is to teach, guardian is to guide, student is to study. Ei tinnottun ekko manjor judi no thele mangel, ekkan school no solibo. Teacher boi mastoro hamakkai gurinei lega sige puribo, guardian-o horak jogo puribo, guide gora puribo, satro boi lega maja puribo. Tinjonottun judi ekko no thaide oi, sekkene se school no oi. Hoda ette hoda. School-an gorano age, hintu mastor nei, satro agon. Ese ek iye ijebe guardian-or mon nei ai. Ese dokke gurinei school-ot gele lab nei. Te dui, guardian-oro dab age, mastorune poradon, hintu satrobo mon no der. Lega, tar lega sige dam nei, sekkene school no solibo. Hintu satroboro dab age, mastoruneo poradon, guardian-e judi tar dam no thaide oi, sekkene school no solibo. Senotte tinojon judi egottor ole, ekkan podedi adile mage, sekkene dol gurinei teacher day, teacher ba je hono sagori olar dejor nagorikota oibatte odhikaran ami pebong. Te mui bej gurinei mui satro gunore idu ecchong, ene aro ekkan mui mor personal ijebe mui advice dibatte jang. Ei jabot to ami satro gune ami prai degi diyo, guli hara hon, marble hara hon, badol mara jan, indi undi mui jal bajan, iye jan. Sendokke kahini sagor gurinei age. Jibonor balok jone ami lagot peyei, peleyo ecche, mujungediyo lagot pebong, sendokke jinghani ami. Ekkene satro gunore mui advice dibatte sang, ei adaman olode birat ekkan bajar. Bajarot to ami gele hobor pei, hone hi thon pat lobo. Hiye bejon muri, hiye sidol, hiye suguni, habor subor, sagor, sodai, nana ekkan jinis bejon. Thik sedokke gurinei Bajarot ele mage ami jodi bajarot jedi oi, amar nijo pokedottun horoj guri guri jodi bajarot jedi oi, amattun je mone hoi se loi paride, ami baji baji loi paride. Senotte muiyo satro-gunore hongotte, tumi je iskulot ejo, adamme po hoi ekko iskulot no iye agon, te siguno loge tumi milileyo monan no do. Iskulanot mon diba, boiyodot mon diba. Ami muri jebongoi, toma bap ma muri jebak, toma bhei bondhu muri jebak. Adam rakkol olode tumi, jat rakkol olode tumi. Te tumi judi ega mone ega sitte judi lega pora no gorode oi, toma bap ma uno dokkani so, hendokke gurinei tomare duk, dugore duk na, sugore suk na, gumore gum na, pedore pet purileyo, pet no purette sanne gurinei tomatte ham gotton. Se dugo ani, ani no pore para gurinei tumi mon dinei lega pora guriba. Te tumi judi lega pora parode oi, te har nang obo, ek olode mastor unor, dui olode bap ma unor. Hintu iskulan, ei iskulan peleyo jebagoi, aro judo dhoronor mastor lagot jebagoi. Hone hendokke gurinei lega siger, hone hendokke gurinei advice der. Ei tomattun gyanottun hada puribo, tumi hubon duri loba. Mastoro agon, mastoro bidire mastor agon, nanan dhoronor mastor agon. Nolangmini biden, hone hendokke gurinei par, hono thik nei. Senotte olode nijottun bibek lonei loi amar sinte, gom sinte dharona lonei loi ami senire dol dol jinisani baji baji lo puribo de. Umille je mui hoyong tomare, bajarot jendokke guri jene je ami ton battani baji baji hini oi, thik sendokke gurinei amaro gyanani jeni gom seni baji baji lo puribo. Iben ole satro unor advice. Mui ditiyo toi advice dibatte je mikkene mor jidukko guardian iyot eccho. Tumi posaba unore lega pattok no pattok, bek harassment no do. Ek dagi bap ma agon. Gurobo lega no pare, hintu thik se gurinei pidon. Hintu gurobo amar satro olode di babotte gurinei agon, manobor jinghani olode di babotte gurinei re. Amar guttigani do song song gurinei di. Guttigani Bhogobane amare song song guri baneye, hintu amar je memory power an age, mane monot borai je power an age, se monot borai je power an bej kom gurinei age. Ek dagiye jadi jadi monot bori paron, ek dagiye diri gurinei monot bori paron. Thik senokke gurinei jibe jadi jadi bej monot bori pare, sibere ek dagiye iye bahini goron, jibe no pare monot bori no pare, sibere ekkena kom soge ringi san. Te senotte bojong soge tara ringi no sene, song monot gurinei ringi sanagan gom age. Iben olode mor toma idu advice. Te dui olode hobor hi lager? Holomo jagat holom, boiyo jagat boi, hatta jagat hatta. Te hatta oleyo, hatta oleyo tomattun ekko boiyor boi dene tinno tinno hatta hamakkai gurine lagibo. Hendokke bile tinno, ekko debo note, ekko debo homework, ekko debo rough. Ei tinno mastorune hamakkai gurine dabi goron. Gom mastor, gom po, gom guardian gori tulibatte sele mage, ei tinno hatta hamakkai gurine proyojon age. Hitte hole mile note-tan gurobo ma debo. Homework je dibo, siyen olode mastor ringi sebo de olode gurobo gorot jeinei lega madar loi na no madar loi, ham gorar loi na no gorar loi. Tin olode jibe rough copy hoi, je rough copy o age se iskulot te lekki, hoyekkan mastorune note don, dilek no dilek, seni te siyot thebo. Te guardian-o daitto agede olode mastorune hi poradon no poradon, se rough khattabot tara ringi sana usit. Rough khattabot judi ringi sanne oi, mastor ecche porelo na no porelo se no hobor pebak. Hintu ama idu sababik, ei elakat sababik degonge olode mui ecche Debasora iskulot 3 bojor olong only, bana ekko dibe hatta loi padan na iskulot. Te sibe loi dibe keyo 10 tekke hatta, bej ole attogan noan pai diye pang pada. Di dine, tin dine he puron siyen. Emon se agede oi, dam ole, class 5, 6 ot age poguneyo ekko dine legi puron. Te note bodoli pan. Te mui gelle bojoro mui tara idu request gocchong, hojoli gocchong, guardian meeting ot, tumi notebook jibe age, rough copy jibe age, sibe ekkan dangor guri banei do. Hitte hole mane tugun tugun judi note un bodoli banne oi, mastorunoro brain ot ekka gorom oye de goi. Hitte ecche ye saguri dibe, hille judi aro combination no banne oi, se ekka mono duk lage goi. Tumiyo ikkine dhan haba somoy ecche. Dhanun judi habi habai, torongot bore do lage, judi juru guri poron noi di oi, mono duk pebade none. Thik sedokke gurinei mastorunoro mono duk lage. Seni bar bar check guribatte mastorunoro iye mane monanot no iye mono duk lage de. Ikke aro nuo gurinei tarare pora pore. Te se gurinei ekko syllabus, amaro ekko syllabus tai. Mastorunotte ek maje bile hottoman porebo, di maje hoi chapter porebo, sedokke gurinei syllabus tai. Te guji guji judi ekkan chapter loi judi thele mager, sekkene thik se gurinei mastorunor ekkena boring lagegoi, mono dukko lagegoi. Te se mono dukkoni tumi guardian-une di no, iye, mastorunore no dibatte mui tomare ei tinno hatta hoda hongotte mui. Ekko ole note, ekko ole rough copy, ekko olode homework. Hamakkai gurinei ekko boiyot tinno tinno hatta loi diba. Te bek mo hodagan ikko iye one iye lamba or, aro mo toredi bokkayo agon, ikko roni mo hodani o sujei dilung.